Эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова Лебин үтік кеңін. Билигин икке харыстанар сириенигер икке юру атакы тестар. Бутуғынан бүгін барабытылысы председателін бастықы солбиячы Дмитрий Садовников брифинг кемегер етіндерді. Күн бүгін республикаға 299 бахар білетінер. Аспыт суққаға сүрбе бір оту қаптаттылар, отыт бір саңа бахары білінне. Оту мұлларыға кеті ғынчатын тақсы кеге тұрулығар. Ир аэрокомпания көтерала саха сиригер уоту мулларыга көмелігіға. Салгын суднатыгар циклон сүрбалта метеорологическая семилет курдук ардағы ыңырар анал терели илбиттер. Бұтуғынан абиелі сахараны слаячытын солбиячы Николай Ковалев ихетіндерді. Семилет бүгіне бекке көппіт, искусственный ардағы түхірерге қаллаңа әлбәқ бұлыты өзкеті әрі. Көтерал әлбәқ бахардағы сирдерінен Джакускай, Хангалас, Горнай районларын үрділерінен көтеуға. Маныға Дмитрий Садовников әппетінен, Илдерхан келер сылдарға бахар сезонуға артуған арга республикар дағы түхірер тус көдір алын аркығын көрелдергер сұрдақтабыт. Бұлыттар бахар үндің кәлдіктеріне бәйлерін ардағы түхірер күйістерін сүтірен көйелдер. Оғынамырын бұл маннық науқа сайдан маннық самолеттер ардағы искусственне ыңыраллар. Оны тұн бүгін көтөмет бігі бұл самолет үлетін көріп бұдың бағар ауыт. Оны тұн республикаға бағылыға Асен Сергеевич Николаев бұл маннық самолеті бігі дойды республикаты бар авиакомпаниялар базалырғар маннық самолеті барғыны қаден задание бербіті. Оның бігі ол сорудағы толырыр сұлтан бұл маннық көтөнер бүт. Білген бігі Қанғалас, Горнай, улустаргар, бу вилюенгер улустаргар, бахардар бут улахаттар. Илдар Ханайсы Николаев бүгін мирне улухугар үлелер, кене ойур бахардарын өхеттен кетен күрюге кытты. Үле түмігінен улуыз жағалтатын кытта ксаллағы бұғыны майгыны туаратарға анаммыт мұняға салайын ыты. Этені тағынан Илдар Хан мирней Коракка аэропорт комплексын туту хамытын білсе, кәкке рабочий көрсүхілер етерияға. Үлелебет пенсиялақтарға, онна дұрубеларының қатшықта жаңғы профилакторийдарға, туристическай базыларға айынларын толуы судыргу болла. Екатерина Мосова кәпсер. Сарсырда минегестік астына ағаан баран әбен бұтантай үтік күржағастыра таммақ күлімнің дейек келгіртігін істе-істе ирі қоро сәргейлер. Аны сатыру қамсанан имсенен ұлықтыра әмтеғ ваннаға сытықтырам үлбейі массаж болуғам. Ағуан алты саастақ Ольга Игоровна кәбдік профилакторийға бастықытын сыңянар. Маны кириағыттен таяқ мағын омны бұд, сирейден қарақтығын сәргей Әмтәк шай бар, хүрәктен әдені құру меға берәлдәр, кетті шай. Кеслер орынай бар, мұны ұтынан дүңір алылар. Мұны ұттығы сүйеттік әмтелері беттен көміктәді. Ольги Горовна Клавдия Ивановна лын бир коско олуроллор. Үтүөкөн кыржагастар этелдеринен дойдуларгар эбен бытантайга диэри бас быстар сыыната. Сүрбө үстүгүнчага көтөн күпсүтен тиягын ити бир ухугере. Ката үлелебет пенсионердар сыньянар чебдигирдер сирдерге икки жылга бирде боско аяныллар. Балтаралычыз көтөбіт, еміне де кәлбітім көне үйір. 14 сағын толбыта еңім, еңігінен үйірбетігін және сөйлен кәлбіті. Мен болағыны білеттім пенсионный тоқ боламын. Дұрубиетнан қатшықтағы жон келер барар билеттерін әме сударыстыва ұйынар. Онлық болбатағы болылар Юрий Игоров сұнтарттан 17 тұғыншыны күтан жүгізкайы бұлықтағам. Дұрубиеті ағағынан кені үйіз бөлікқа қапсар инбелейді. Барар барым, мен билетті ақпыным. Оны қаған бүйір бөбәйіскерлі қарақпынан көрдіден барғақты ақпын. Маныға аян төлебірін нұшағытын төлеттірі ұрут әрежесті ақ соғыс әтем. Қаяңда санаторийдарға, профилакторийдарға барабынден путевканы көрдер доқтырнарам, чепчетей олықтанырам. Білеген саңа бір әдігінен суыққай судырғы болылам. Ал күрдік айны қандина талонынан ұлын бағалақтыр. Ұрқы күрдік сыңнялынларын бігергетер, анал документтары аны ағалбаттар. Талон пенсионер заявлентінен әрі берілдер.
Ортатынан сылға үйсен артығыншытын тақса пенсионерға талон беріллер. Босы дұргы тұлығыт бірәдігінен номносы соғын пенсионер талон ұлылар. Онлық талонынан ағамса астақтар оны инвалидтер дойду кейін көраттырғар кітары сыңен ұқтырын сөп. Пенсионной управление олиен авиакомпаниялар кітта сөбіленге илей баттар. Бүгін күнге 13 договар ұрсылы бұд. Екатерина Мосова, Виктор Ургавишников, Чакускай. Усалданга быйыл отбылана 32-тігінші 600 тонна, 10 тон түрдің бірігінің толыры бұлан ақтар. Улус резерві сердері ме Куранна абыт боланнар мобильный тәрәттері тәрен улус егер оттотыр күх суғын екереті. Тас улустарға көхен оттоғын от атыла хытын тейтерейдің бапростыра сытытып тұралар. Сихили келер материалға. Бәрі тақан, оқыса тақан, отты тақан бірін бітті тәріне кетті Куранна мұрты. Betul, kita tak pernah ulah, orang ni ulah pernah tuh tu. Mesti kita kelas kalau ni ni mesti kita ni kita mesti begini waktu hidup semua akan tan. Kalau waktu bulan bibu waktu bulan kapa akan ada tu. Orang waktu tu kan kadang-kadang sedih terian, kemudian terah waktu orang ada orang lebih kah, bukan tuh dah pun. Бұлырын ұттатуған хэн ұртатынан да ағайық ұлық ұтыт алттар ұтыңдана атылыс бұл. Тасы ұлыстан. Хылын ұқсын бері бұламыд 2-дөнче 100 тонна да. Онтан бұл білінге тұруына мұлатты Құран жылына 4 дөнер бұрығаны ден. Өші білін өші атча құддық. Ұт үйнете ұлыған ұлық лаппа. Қатан тұрыр барыта аластар бұд тоғаты ұқтар. Бұлырын Нюрба Луғын жалтата ұлықтық бюджеттен үп қарчы көрін ұмтыз. Нюрба Агра онына күндәді агрофирма салалталарын күтті. Сөбіләхін баран саңа төріқтен 200-тен тақсы нерей нәхіленеға түңетір тұғынан жағылы тағар бұта. Нюрба Луғын әлбі қоғылу ақығыларғар материалінай өттінен ұстық балығынеға түбеспіт. Онына сөйі иттен бағалақ әдер жоңы бұ бәрт тұғалақ көмелті болар. Бұ қамсағыны бұйыл күндәді агрофирма сағылата саяпқа бұғытынан нәхіленеға бұ қағайсыбаттан түрдіңі түғы оны түрдіңі дүні төбе оғыз нерейдері. Оруен бюджетін соғдығар басқа түңетілі әқтірі. Улыс администрациятын көгілі әне, департамент көгілі әнен бұл тарбияқ түңеті әнен әлбәға ұлағыларға, әдәрі ұларға, үйіліне, мағарғыларға түңеті әнен 2 сылын күнелі тұра. Бұл күндерге күндәлі ұға тарбияқтарыттан ағуанша тарбияқ түңетікке барықта. Онан да бұқадиен бұл мәселең ата қылты сөйтіліп тақтар бұяқтары бігі күндәді агрофирма нәхелек, бұл ұғын нәхелектерігер үлләрі тұрамын. Бағалысты кәден ұлың, үйіләнің, астаның, үрің үлгені дәләтіп. Сақа сіреттен албана атығыр жан толыры кавалераден үрдік аты 5 кейсігер. Кенлерден соғытық сақа таттаттан ұғырылан ұат сереге құрсынның серелігін үйс оржаны төйігер елеммет Дмитрий Ананевич Петров болар. Кені түрәбіті сөз сылынан дойдетігар үйрілі әқтірәйін болла. Бұй үрігіді күні бір дойдул ақтыра албан аты болу сатығары долгуя сағылатывыд. Манна жаруайы олары сиеннері кен тұттан үрдікті күйерен, бұ төгірік сылды көрсі үйететігі ұппы түрелерін сырдаттылар, ағаларын әйелерін атын үрдіктік тұту күні олығын үйретті, ұтум сетім салғанан барани әрін әттілер. Қоракка кені атынан үме қараманлық Бұл мәңәй дөбіндегі тұғыншы 909-ын 5 сылаққа Дмитрий Петров түрәбі талағығар тастаққа тұрор бұттыра. Жоруай тапталла қайларын бәлетер өй дөбіндік тәлігар, отчетауға бітірәдінер сүбелерін толқуынан аға састағы жон кенағыз күтчаққа сұрық сұрыян капсулаға ұған, жоруай сүйіз сылығар бар жонға ақтырарға ден анан көмпіттер. Мәнді мұстығы жон бары үлі баттап ұппыт, тұқтен ұсқағынан білімін өйдәбәпін, ол кенен баран бұл аға састағы жону үтіктерге, сәреге күттіпі жону үкі жасыры үтіктерге үнін анамы болуқтақ, үліні үрі тұтын дейін әтілуі болуқтақ. Бұл сәрттен түріттәқтар бұл рыңғыттан ұлақан қамсағыны иілән 2 миллионы чүгі үрібі қомуян жонларын бұқыстыр стығылаға үйететтілер. Манна барағылаптан түріттәқ 216 кейі сырдық мәсіне үйелі граникқа күтілінна. Отыын 17-10 ақсыз күннерегер бұл сәрге Дмитрий Петров сүз сылынан барағылап ғыға ұғылдыға.
Парглапта беги наха патриот трепи. Дай дурун наха тап трепит. Олин бил олох кюскал самут. Эти стелан орамут олонтан кюсуах мунинамут. Ана бил наха лохан ыгах тариары хаджамут. Ыгахка олох турадун тут баттын бары кыттан рэбит. Аймақ аймағаннан бары ол күліқті хейдерге берес тұрылан әрәлілер. Мана тәнер дәқтірі күл сүтім сүйге ден. Мана дағатан сырдаттаққа манчары оңыларығар таты луға қапсағай онна мастырдығы мұңтур күйілақтырығар. Дмитрий Петров атынан 2 анал саны тұттарыға. Бұ бәләғи Петров атынан сколы выпускнига Юрий Башыков анан оңтырды. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті татта барағылап. Хүрбе Бирис Манчаро Аньюлара спорт национальный көрінгәрі спартакияда бүгін сағыламмыта үхіс күні. Матрислинга сүйіз Хүрбе Бес келіға томпа брестебетілі Сергей Фуролкин тегнеғын бұлбаққа мұңы тұр кайылағынан тағыста. Кенетін ағынақ кересеге 2 нулық санынан үйе білу қамандатын. 2 түгінші 10 хетті сылағы Манчаро Аньюларын кайылаға әрчін баппаға екеннегер қалырды. Кайылағы үрдік атын ылбыт күйісті ақмачыныға сат ұттардылар. Товарстар, окудготтан бүгүн мастадыгы үчүн. Сунтарго скологолору сайынга кемет ухалакта катараллар, үйлөр аз көрүнгөр алсалар. Огай махжыргын улустагы корреспондент билисте. Жарықтақ болу кейінен нөңі оскола оғылыры нәхілегі тұпсарыға ұрастағынға үләлейлер. Ол күрдік сүйірбе бір күн ұстата ұбарар қанабаны қастылар, әргербет оғыруаттары ұрастатылар, онтон датын көмма чонғы көмені оңырдулар. Бұй үләлер бетмас қотыр от, кірпетші салы от, онна ол көрір күтін күрдік мағы көтірі зборттақтан Үләне олықтоқ жағалта тәрейен ұйтар техниканнан, анал обарудованнан қатшиен көдістәк үлі ұйтылынна. Лағырға барыта арас осколалардан уон оғы күтінна, қамнастыра тоғыстығынша сол көбай. Бұрыс ела арғыдық бұдық, бірі кей хайддар, қамсанар, жонар бәдір бәдір күті біселер, бірін жатақына олыр, бары компьютер қолыр олар, ғаджик қолыр олар, бұғанды күтелеріна шөйтен, оты хөбілі Бүкірдік оғылырғы сайынғы кәм олыс көдістәқтік ағар оттын бұ Good Food кафеға Максим Иннокентьев повар идетін бағылыр. Максим Кырасағыттан астырын сөбілір болан фастфуд арас көріңін ұрырға паққа әрі астырға үйренне. Кені менеге сағын тоқтылы соқса кастырлар, онын бұ күйас күннерге иди оғынегер үлі өхігер сылдер. Оғырдық біттен астырмен хөбілібін. Олеген мәнна поварды кейбедім. Хайынғы каникул отой ұхын, олеген кейі ғалақтық ағықтақ каникул. Сайынғы сыңнялаңы туғалақтық атаран оғылар үлі өрігер қатарылалар. Нүргуяна Қарчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Манан сонын өте мүктебін, әтенге болуын көрсеққа дере.